Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat sobat-sobat semua. Bunda sekarang berada di dekat ayam. Enggak kelihatan ya. Kalau gini kelihatan. Itu lampunya memancarkan pantulan. Kita melihat suasana malam di sekitar Plaza. Di sekitar Plaza ya. Pusat perbelanjaan. Sana masuk sana plaza yang sangat besar. Suasana di malam hari.佢會唔會跟住佢啊？即係食一次已經發覺黐唔到咗，所以佢就冇食過啦。食完一係咪？ Sana tampak lampu hias yang keren banget. 即係十。Tapi jalanan cukup sepi ya. Jalanan cukup sepi. Ya sudah, cukup sekian Bunda akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah nonton ya.